Tuni Sia Do Kham hong nusiat kum 10 phak ni inah thugen khuan ka ngahkhak man inah ka lungdam mahmah hi. Sia Do Kham pen Pasian in i minam a ding, pawlpi a ding, gam le nam a dinga hong tuampiaksak pa hi inah, amah pen hong nusia baih deuh ahih man inah maban tampite hong kisuplawh hi. Ahi zong inah a dam sunga a maban bawlsa hong patsate tampi tak tu dong inah nasem lai in, tu dong inah tuate nungta lai hi. Amah patsa vision te, mission te tuni dong inah kizomzom lai hi cih tuni inah pulak masa nuam ing. Khat veivei ka ngaihsut ciangin amah dam lai hileh tu laitaka i gama, i minam sunga, i gam sunga, i pawlpi sunga i buaina omte aman a phi ding nei dita, hong makaih siam dita cih khawng ka ngaihsut hun tam hi. Tua ciang inah amah om nawn loh ciang inah zong khangnote sangkah nading, gamdang zin nading khawng zong tampi in suplawh dita cinah ka ngaihsun hi. Amah pen minam a ding inah Pasian hong zat, mi tampi a ding inah Pasian zat ahih man inah tuni bang hun deuhdeuh inah ka phawk hi. Ahi zong inah ama mapatsate tuni dong hing inah, amah hin nawn lo hang hing lai, ama nasepnate hing lai ahih man inah tua zong thupi ka sa mahmah hi. Tua zong ka pulak nuam hi. Kei mimal inah zong ka pulak nop tampi tak om. Tedim Lai Siangtho sang hang inah ka pulak nop tampi tak om. Ahi hang tuate khempeuh a ding hun cing lo ahih manin tuni inah nakpi tak inah amah pen phawkin a zi le ta ding thu ka ngetsak uh a, a sanggamte a ding thu ka ngetsak uh a, a mabante a ding inah zong thu ka ngetsak uh hi. Thungetna tawh ama mabante ah ka pangkhawm uh hi cih tua teng hong pulak nuam ing.